Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di Fransei na wi birtikondre, dan a de fanowdu taki Sranan de fu si tu, de fu feni tu na ini a mmakondre Frankrijk. Bika a kondre disi abi wan bun bigi woyo pe i kan seri gronyan nanga ala sani di e prani. Granlanti sa mu meki ala muiti fu broko den pasi dati gi den Sranan pran gronyan. Ala den sani disi na sani di a tiriman fu a nyun politiki partij De Nieuwe Wind, John Samuel, taigi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Wan grupu di e representi ala sma di abi fu du nanga a kap busitori, a udutori nanga ala den sani dati, boigi den ede makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi abra den sani di e dangra den, ma owktu den sani di musu psa. Pardon gi ala sma di e meki fowtu te wi e taki abra kap busi. Sma di e kap udu kontraban, noso wroko kontraban ini a busi e kap udu. Butu di mu pai te wi e taki kap udu tori. Ala den tori disi kon na tafra, ben de a tapu talmenti. A pikin lampe di de na Saramacca, Groningen, wan pisi kba a tapu, no wan sma no man kon broiki en. Kmopo fu a kabinet fu wi presidenti moksi makandra nanga DC fu Saramacca nanga en wrokoman, dan wan plan meki poti a tapu papira. A proyekti disi e taki a pikin lampe dape na grunti Groningen mus meki. Sowan fasi dan owktu sma di e kon luku wi kondre kmoto fu dorosei kon, toeristen sobun, sa tyari moni kon na ini a distrikti èn sa abi wan sani fu du nanga fu si drape. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.